А піс ізіг кӱнде Таштыптағы Чиңіс паркынзар иртеннең чон чыылысханы харахха тасталған. Пірезі ниме полчатханын оңарбин даа салған, че хайзы пірсіне пу кӱн уғаа аарлығ. 28 майда пограничниктер кӱні таныхталча. Ана пу ӱлӱкӱнде хазнабыстың хырығларын хадарған чир-суғҷыларыбыс хада улуғ сӧбіренең чыылызып, служба тузын, нанҷыларын сағысха кирчелер. Таштып аймаанда даа мындағ тоғазығлар кибірге кір парған. Службаны аймах чылларда паза пасха-пасха орыннарда ирткен дее ползалар, олар хаҷанға даа чағын харындастар пол парғаннар. Ну, хада служить полған кізі, может, мында пол парар. Таныстарым, харындастарым хада, ну, тоже служить полғаннар границада, тоже тоғас поларға оларға. Чоохтар, чоохтас поларға, хайди чуртас парча оларның прайзының. Пірезі тоғаспин парча оларнаң, редко тоғасчабыс. Таштып аймаанда сағам 125 пограничник чуртапча. Армия соонаң полған на ла пос чуртас чолын таллап алған. Хайзы чааҷы киреен узаратхан, че кӧпсі паза тӧреен чирінзер айланып, хынған тоғыста істеніп, сӧбірелер тӧстееннер. Оларның санында Сергей Нербышев. Таштыпта 27 чыл милицияда тоғын салған. Службаны талай хырығларында, ырах Востокта ирткен. Пока пограничниктер хомай саринаң истілбееннер. По-моему, прайзы службаны мағат ирткеннер, и анда чуртас, видимо, ӱгрет салған хайди чуртирға че. Митингте пограничниктер кибірлі Илбек Ада чаа араласчыларына турғызылған хумартхы тастар чахайахтар салғаннар. Фашистердең тоғыр кӱрезерге иң пастағызын киліскен хазнабыстың хырығларын хадарған чааҷыларға. Хакасия чонын, прай пограничниктерге алғыстапчам. Пасха чӧріңер. Пограничный кӱннерді чахсы иртіріңер. Семьяларыңда чахсы прай ниме ползын, палаларың ӧссіннер. Пір дее ниме хомай кізілерге, сірерге полбазын, амыр-хастың. Митинг соонаң пограничниктерні культура туразында аарлап честееннер. Пӱӱл пограничный службаның 100 чылына чарыдып, 40 кізее пайрамнығ медальлар читіргеннер. Пу чӧрім узарадылар. Килер чылларда аймахта мындағ оңдайнаң полған на ветеранны таныхтирлар. Піди чыылысханда орындағы ӱлгӱ пограничниктерні Чиңіс кӱнінде иртчеткен парадта аралазарға хығырған. Чииттер улуғлар даа чаратханнар. Амды 20 кізее чааҷы кибізен паза фуражкалар ал саларға халды. Сағам олар тӧӧй ниместер. Хайзы чааҷының мының алнындағох формазы хайраллал халған. Кӧмес чонат парғам, армиянаң килген формам полған пу. Вот. Ханҷа уже? 33 чыл, 34 чыл, наверное. Кӧмес сӧӧгім чон пол партыр. Пайрамнығ чардых соонаң пограничниктер спорт марығларында кӱстерінің, чапчаңнарының сынас кӧргеннер. Паза даа пасха мероприятиелерде пу кӱн араласханнар. Тосханҷа чоох алызып, армия тузын сағысха киріп, чӱректерін толдырғаннар.